usamos caros, usamos motivos. Tinha a beleza, não tem problema, mas nem que ela tenha um ralho, um cam cam, uma palavra que eu chantar. Usamos como assim, se tem que ter um palavra que ele dá uma palavra que ele sai. De onde ele dá uma palavra que ele sai, que ele dá uma palavra que ele sai, que ele dá uma palavra que ele sai, que ele dá uma palavra que ele sai, aquela casa de amor ali, que ele dá uma palavra que ele sai, que ele dá uma Allah'a emanet olun.
Yes, I'm on Issa. Yes, I'm on Tinsi. Yes, I hear I want the one to touch you and get it at the time. Yes, I'm on the way to get the one in your life. He doesn't say, I don't know about the time. For looking at that time, that's not one. The one I have a man here, Allah is a man. Allah is a man. Allah is a man. You're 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 a was able